Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Startup Aruba cu Credits. Tune in awor y haya sa con pa startup bo negoshi via e guia di Credits. Hello, welcome na episode 6 di Startup with Credits, aki na Soppy Mix Studios. Mi nomber ta Mauro de Koning y awe mi tin e honor di tin tres dama profesional hunto cu mi. Anto nos ta papia di e topico interesante di market research. Mi kier welcome Radinka Rasmijn, van Vuurden Rasmijn, sorry. Lehin de Kort y Melanie Kelly Evans Kelly. Evans Kelly. Prome cu nos cuminsa, mi kier gewoon splica un rato kico e bedoeling ta. Nos ta bay gewoon have un open conversation, anto mi kier gewoon haya feedback di boso, di boso experiencia, con boso ta wak e sector, anto boso mesun ervaring pa loke ta usa marketing, market research, etc. Anto y ora pa nos por splica nos orientenan y esunnan interesa y ora boso ervaring y kico nan por tambe por haci pa yuda por ta nan startup of nan existing business going forward tambe. Alright? Y ora nos ta cuminsa clockwise. Melanie? Si, bon dia. Danki pa e invitacion. Mi ta sigur hopi contento di ta aki nan presente. Mi nomber ta Melanie Evans Kelly. Mi ta e marketing. Mi ta traha na ATA, sorry. Mi ta oh my gosh, cu mi ta haci trobe. No. Mi ta e manager strategy, research and planning. Anto mi ta in charge di research, data y everything cu tin te maken cu insights. Wow, okay. Alright, masha masha danki, Mauro, danki na Credits. Mi nomber ta Regine de Kort, manera Mauro menciona. Mi ta fundadora y managing partner di Cornerstone Economics, cu ta un boutique consultancy firm. Nos ta existi caba pa 6 aña y nos meta primordial ta pa trece organisacion bira mas sostenibel den tur area, no solamente den ganashi, pero teniendo na cuenta tambe medio ambiente y hendenan. Y a la vez mi ta Credits coach, cu mi ja, mi ta hopi orguyoso di forma parti tambe un extension di Credits tambe. Alright, mi nomber ta Radinka Rasmijn van Vuurden. Pa mi bisa aki mi ta haciendo, well, mi ta GM di Aqua Grill Restaurant, dus y tambe mi ta owner di un negoshi cu yama Fire Brewing Company. Mi tata tin un mesun negoshi tambe di marketing, dus pa 4 aña mi tata tin un mesun agency. Y mi ta studiando pa juffrouw, so no sa. Si, mi ta haci riba mi Saturdays. So. No, okay, nice. Esey ta tur. No, esey ta basta, actually. No, well, y ora mi kier djis cuminsa un rato na pa si boso cada un por gewoon splica kico boso trabou ta entail, kico tur bo ta haci, kico bo ta in charge di, pa asina despues nos por sigui gewoon bay door cu e next session, zeg maar. Sure. So na Aruba Tourism Authority nos ta hopi, nos ta un data-driven organization. Anto como tal nos ta collect hopi data, nos ta haci hopi research, paso nos kier conoce nos bishitantenan hopi in-depth, pa asina inana nos por serve nan contenidonan relevante. So at the end nos kier pa nan bin Aruba y kies Aruba como destino. Un otro cos cu nos ta haci tambe na ATA ta cu nos ta haci diferente research riba e product level, kico ta e calidad of kico ta e level di servicio, di satisfaction cu nos tin na Aruba entre nos bishitantenan. Ja. No, y mi tambe esey tambe toevallig toch hopi importante, paso level of satisfaction ta bisa algo hopi grandi di con nos turistanan ta sinti pa cu nos negoshinan cu ta eifonan, right? Dus mi ta supone cu esey tambe bo ta haya feedback di dje? Si, claro. Nos tin un tool cu nos ta usa cu yama Guest Experience Index. Esey ta un tool cu nos ta scrape reviews di 100 sites, cu ta duna nos un gemiddelde di satisfaction di varios ja, bo por bisa businesses na Aruba. Y na nos ta nos sa tambe ki si e review ta bon of malo, kico ta e points of improvements y claro, logico, y na nos por wak unda nos tambe por bin y support di parti di ATA. Ja, hopi nice, nice. Lehin? Bon, nos na Cornerstone Economics, nos ta duna servicio den area di strategic management, dus esey ta eigenlijk nos enfoke primordial. Anto bou di strategic management, varios punto ta, ja, ta cay bou di esey, incluyendo locual ta parti di market research. Ja, cu biaha pa management eigenlijk haci decision, hopi biaha nan tin mester di market research, sea cu ta pa un business plan of sea cu ta pa un strategisch plan. Dus eigenlijk nos ta enfoca riba tur tipo di organisacion, entre otro no solamente negoshi, dus por tin negoshi chikito, negoshi grandi, pero tambe NGOs cu public sector. Y tambe e ban bisa empresario cu ta cuminsa y cu tambe lo bay bira eventualmente un organisacion of un negoshi. Dus esey ta eigenlijk cu nos a bin ta haci ultimo 6 aña. Ok, nice. Si, well, eigenlijk ook na como GM, mi no ta haci solamente marketing, paso marketing mi tin un marketing department, dus den mi un empresa cu mi ta traha. Pero den mi day to day mi ta gewoon, ja, mi ta running the business, make sure the sales are accurate, make sure everybody's doing their job. No mi tin cu haci algun disciplinary actions, no mi tin cu improve. Dus mi ta eigenlijk bezig cu tur cos di negoshi. Dus recruit y training y motivating. Dus e ta di tur cos. Dus e marketing department mi tin un persona di cual cu mi ta review su trabou semper, duna feedback, etc. Pero den mi day to day mi ta haci otro cos tambe, except marketing. Nice. Ok, maar neem splica awe, ora e tema tambe ta eigenlijk in principe market research. Dus pa nos cuminsa, mi ta lag'e open na ken lo kier cuminsa na splica, den nan palabra anto kiko pa nan in ieder geval ta market research, anto kiko ta encera. Dus mi ta lag'e open na ken lo kier tuma esaki. Ladies? Toen heb je wak mi maneira, ok, nada about it. Bon, market research, dat is algo hopi, ban bisa complica. Hopi ora hende scucha palabra research, nan spanta, pasobra nan ta pensa sea cu un research academico, algo sa, hopi high level, cual no ta asina eigenlijk. Especialmente ora ta trata di negoshi, cu ta algo dinamico, cu tin cu ta hopi creativo. Dus eigenlijk market research basicamente ta educa bo mes di locual ta pasando eyfonan, pa asina abo por traduci e informacion eynan den accion. Esey pa mi, at least di un manera simplifica, kico ta marktonderzoek. Exacto. Ami lo kier agrega cu bo mester conoce e cliente, no? Bo mester sa ken nan ta, ki ta nan preferencia, nan ki ora nan ta consume, zeg maar, unda bo ta promote bo mes, ki ora nan kier pa bo yega na nan, ki ora bo nan kier pa bo papia cu nan eigenlijk. Esey ta un parti hopi importante, pasobra esey ta crea traffic pa bo business of pa bo servicio. Ok. Anto, claro, mi ta supone cu tin un diferenciacion entre market research pa un new business of un cu kier habri un negoshi, anto market research ora pa un existing business. Por splica por ta ongeveer diferencia nan esaki pa hendenan cu ta volg nos por haya mas informacion? Si, bon, ora un ban bisa un negoshi ta cuminsa, juist e ora e ta nobo den mercado, e tin cu bay un tico mas over di su competencia, mientras cu ora bo ta existente, bo ta comparando mes, bo mes cu bo operacion cu ta existente caba, kiermen mi ta kere no solamente e ta market research, informacion cu ta bin di afo, pero e comparacion di interno cu externo, dus ban bisa bo negoshi cu afo ta bira mas, ban bisa prevalente, of ta bin mas dilanti. Mientras cu ora bo ta bezig cu un negoshi nobo, pa bo mes ta nobo, kiermen eigenlijk bo ta traduciendo esaki pa abo formula, ban bisa bo modelo. Ami ta agree cu esey ta, ami ta kere, ami ta hopi importante como cu den mi compania mes. Ban bisa na begin, so mi tin un compania cu dus mi mes a habri, anto ne comienzo bo ta bin cu bo research, pero eigenlijk e ta hopi basa tambe riba un good guess, bo sa? Dus despues un par di tempo cu bo tin e compania 1 of 2 aña, bo go back to bo research anto bisa esaki ta echt accurate, anto bo ta bisa, ah no, esaki m'a ripara cu this works better cu mi target group, anto nan bo ta bay bo ta adjust bo plan, anto bo ta sigui tambe according to bo plan, pasobra hopi bia time bo ta bay. bay back na bo first draft y bo ta bisa, "Oh yeah, bera, esaki tabata mi first intention," dus m'a kind of forget about that during these times. Anto bo ta mane, "Okay, na mi bay traha riba pida aki back." Dus mi ta kere cu e prome tempo nan bo tin cu sa cu ora bo ta haciendo un market research, it's not gonna be accurate and not ta the most solid thing set in stone. Mane semper bo por go back to it, adjust it, change things. Dus y bo ta learn tambe cu as you go with your business. Ja. En ora bo cuminsa un market research, of bo ta bezig cu market research, bo ta haci cu un bepaalde meta caba, sabiendo unda bo kier bay, of bo ta lag'e open pa bo aki cu whatever information brings of comes my way, y ora mi ta sigui adapta mi mes? Mester cuminsa pa define key area, right? Cuminsa sa unda bo kier haya mas informacion, so si no bo ta eigenlijk wasting bo resources. So bo mester por define kico ta bo problem or kico ta loke bo kier sa. Si bo cuminsa un business nobo, bo kier sa ken ta bo competidor nan. Bo kier sa kico ta nan pricing, bo kier sa ki producto nan ta duna, kico ta e added value cu nan ta bay of cu nan ta ofreciendo caba. So abo como un new business, bo kier bin cu algo nobo. Bo kier pa bo cliente nan bin serca bo y bo kier define a value proposition. Of si bo cuminsa un new business, bo value proposition ta importante, bo sa cu bo kier trece na bo cliente nan y como tal tambe bo kier esaki bon defini. So, e ta depende eigenlijk, ja. Ok. No, so, mi ta haya pret cu nos ta aki na bo tur tres ta den diferente sector, bo bisa, dus mi kier, bo mi ta un hopi interesa pa sa con e market research mes ta differentiate depending on the sector. So, claro, ta diferente tipo di mercado, diferente clientela, por ta un servicio y un producto. So, mi lo kier gewoon sa bo con bo ta kere in ieder geval, ta bo diferencia. Eigenlijk ami den turismo tambe, dus Si, so ami tur dos compania ta turismo, dus di banda ey mi ta den mesun boto cu Melanie. Si, ja, nos ta wak eigenlijk in market research, nos ta cuminsa pa defini e bishitante. Hopi biaha, nos kier cu nos conoce e bishitante, paso nos ta bisa anos gusta algo, dus automaticamente e persona cu ta bin tambe lo gusta. No, esey no ta e caso. Mas conoce ken e persona aki ta, kico e ta gusta, ki ora e ta, ban bisa, su lifestyle, ki den ki life cycle e ta. Tur esaki nan ta importante pa bo pa asina nan bo por trece bo producto of, ban bisa, den nos caso, e destino Aruba na atencion di persona. Dus ja, e ta echt un cuestion di wak kico bo kier logra. Un otro parti cu nos ta haci tambe ta from a product perspective. Nos kier sa, ok, anos trece e turista nan di, ban bisa, di Merca, cu tin un high income. Nos kier pa nan spend. Kico esey kiermen pa nan? Ki servicio nan ta verwacht? Y ki, dus kico ta nan expectation? Y nos por deliver nan expectation. So esaki nan ta cos hopi importante. Ok. Mi prome cu bo sigui, Melanie, bo toca un tema hopi importante cu na comienso bisa cu bo bisa bo ta wak algo cu nos gusta, anto ya casi bo ta pensa cu esey nan lo gusta. Mi ta haya cu den por ta den tur sector, por ta esaki por klop. Si bo ta un tienda di paña, si bo ta un tienda di noem maar op, bisa huña, si bo ta restaurant, whatever, mi ta haya cu esey toch ta hold its value, no? Pasobra por ta un new owner, ta bin cu cierto producto, anto ta pensa, "Ok, conchale, ami y mi hende na rond mi gusta esaki, ban wak si e ta work out efo," sin hasi e research prome. Anto ora nan ta haya sa por ta cu, sa, after a long period, cu esey no ta e caso, pasobra no ta necesariamente loke ami gusta, ta loke e persona of e clientela gusta. Anto esey toch ta algo cu mi ta haya hopi importante pa hende ey sa, si bo cuminsa un negoshi of si bo negoshi existente caba, e ta importante pa define kico nan ta verwacht di bo ora. Right? Mi por add si cu esey cu mane den mi compania, mane Firesun. Mi casa mes ta brewer, dus e ta traha cerbes. Anto el a cuminsa esey for di un hobby. Dus e ta gewoon traha cerbes na cas, el a gusta, pasobra e ta engineer, anto el a cuminsa traha cerbes. Anto e prome luna nan e ta traha e cerbes cu e gusta. Dus bo den cerbes, den craft beer, tin asina, hopi diferente tipo di craft beer, el a cuminsa traha loke e gusta, siendo cu e ta wak por ta cierto beer, ta bende miho. Anto mi ta bisa, "Ok, bo tin cu cuminsa traha e cerbes e mas." "Ay no, pero esey no ta mi favorite beer. Ami ta gusta e beer aki." Mi ta bisa, "Ok, fine, mi ta comprende bo gusta, pero esaki ta loke e hende ta pidiendo pe." Anto asina e tiki tiki el a cuminsa broaden su mind cu it's not about what he likes, but about what the audience wants. Anto e ta unda cu el a cuminsa, bo bisa, perfect e product. Cu despues el a bira echt un complete product on the market. Paso, pero tambe mi ta kere cu ta importante mi mention esaki, paso locual cu mi kier pa hende sa cu si bo bay pensa cu bo tin cu tin a perfect product right off the bat, it's very scary. Ami ta pensa, e mas importante ta bo hasi algo cu bo ta very passionate about. Anto esey lo come cu tempo. Djis no hinca bo mes den un circunstancia unda bo bo expenses ta so high cu bo no por feel out the market. So mi ta haya un big part di market research tambe ta feeling out the market. Dus si bo ta cuminsa right off the bat, bo pensa cu ah, mi tin cu cuminsa gana placa pa mi tin un salario, pa mi paga tur mi costonan. Anto ey bo ta bay bisa, bo ta bay hasi un decision por ta hopi lihe, siendo cu si bo tuma bo tempo anto cuminsa mas riba un lower budget, bo duna bo mes mas speling pa bo yega na e perfect product. So e no ta happen overnight. Trial and error. Si. Absolutely. Trial and error. Aki Radinka a bisa paso e parti cu mi ta mak mi mi kere boso na credits tambe ta e parti di e pasion di empresario. Paso asina tur cos ta cuminsa, right? Anto e con pa bo crea balance e di laga bay un tiki di bo pasion pa bo por ban bisa maneha e mercado of ahusta bo mes na mercado ta algo cu mi ta kere ta un di e biggest challenge cu cualkier empresario tin, paso tur cos ta cuminsa cu e pasion, right? Y mi kere mas un ora cu bo ta un creative person e ta pio. Paso un creative person ta echt go to the beat of their drums. Bo sa, anto mi ta kere cu un creative person ta hopi biaha mane den su mes un bubbel. Anto whatever cu esey ta, e por ta art, e por ta beer, e por ta trahando furniture, bo sa, e ta whatever, pero tin biaha nan kier traha esey so. Despues nan ta ripara cu no, pero e audience ta pidiendo otro cos, mi target group ta pidiendo otro cos, nan tin cu switch. Den kico eigenlijk ta sell in plaats cu just loke nan ta gusta create, bo sa? Mi kere un empresario mes como ami, ta distingui mi mes hopi di mi casa, man. Ami ta echt un entrepreneur y e ta echt un engineer. Dus nos semper ta bisa nos ta so different. Anto ta bon pa den nos negoshi semper nos laga otro tin e rol di Jane, nos no ta bon muy cu otro mix, su rol. Ta mix, si. Pero asina ami como creative person semper mi casa ta bisa, man, ami ta pensa full different cu Ami ta pensa den sales, mi ta pensa den con ta turn into profit, mi ta pensa den expenses, con nos por keep it down. Bo sa, dus e entrepreneur por switch. Mas un entrepreneur ta pensa about that. Pero ta a creative person cu a cuminsa juist cu passion before, ta moeilijk pa switch. Pa e pivot. Mi ta kere por ta, esey tambe ta cay na loke prome cu e show cuminsa nos ta papiando rato, anto cu mi ta bisa, bo sa con nos ta purba of ja, tin biaha e ta facil pa mane coy un business plan to exploit, anto bra habia fer otro, anto ora bo ta cuminsa papia cu un cliente of un hende cu ta interesa, anto bo ta explica nan, bo sa, kiko tur e ta tuma, nan ta kere cu nan no sa hopi, bo ta hende bin sa cu bo bisa, "Bo sa kiko, ami no sa nada, ami ta cuminsa na zero." Pero bo ta un hende cu ta traha cu man, un mecanico bijvoorbeeld. Un hende cu ta gewoon traha cu su man tur ora. Anto ora e ke men ami no sa nada di con aki. But that's not true. Pasobra bo sa tur e prijsnan, di tur e cosnan, bo sa cuanto ta durabo, bo sa ken tur ta hasi, e mesun tipo di servicio cu bo, anto ken ta ser bon of no. Anto nan ta hopi honest about it. Right? Dus si nan gewoon tuma e tempo pa gewoon por ta siña con pa schrijven esey uit, e ora ya caba bo sa, bo ta un stap verder. Ja, mi ta haya cu ta bon. Si, pa tin eigenlijk un caminda cu nan por go to pa yuda nan cu zeker un cheap budget. Paso tin hende djis no ta good in writing. Ban bisa ami ta bon in writing, pero mi no ta kere cu tur hende ta. Bijvoorbeeld mi casa mes no ta. Anto na me cu tu eta me tu hende cu bo sa a caba school, tur esey, dus bo ta pensa cu okay, tur hende cu caba un school ta bon in writing, bo sa eta tin su bachelor, tu engineer. Pero no, writing no ta su forte, bo sa, dus e ta mi area. Dus mi ta kere cu e mi ta comprende e parte di e scary. Pasobra mi ta kere cu toch mi tin un hende pa como credit. Cu ta back bo up, cu ta support bo, cu ta bisa, bo sa, it's not scary, ban break it down into small, small steps, bo sa. Anto, mi ta wonder ora mirando boso experticio, ban pone si nos ta awor aki nan, anto ora ami no sa nada di market research, which mi no sa nada di market research. Anto mi kier hasi market research. Pa mi como gewoon pa mi cuminsa. Ki tools nan mi por usa of con mi por cuminsa esaki si mi djis tin un idea, anto mi kier purba di bring esey forth por ta riba papel of whatever. Just, bo en bes di idea, por trece dilanti como realidad. Con ami, como un starting entrepreneur, por cuminsa un market research bayendo dilanti? Well, ami no cuminsa pa studia pa haci un desk research. Esey desk research. E ta un hopi. Ah, kico esey kiermen? Super, but it's sexy. No, it's simple. Bo just bay riba internet. Ken otro ta ofrece un producto of un producto similar cu bo ta bay cuminsa cu ne of un servicio. Pa asina nan bo tin un idea, bo por bay tambe, bo por bay bishita e lugar nan cu bo sa cu ta un competidor pa wak kico nan ta haci diferente, ki nan prijs nan ta con, zeg maar, nan ta presenta un producto. Y despues e ora bo ta sigui pa eigenlijk pa formula kico bo bin cu ne. Djeinan, ja, ami lo suggest semper cuminsa pa conoce e mercado. Kico bo, dus e mercado di servicio cu bo bay duna, conoce bon. Sa ken, echt ken, cuanto competidor nan bo tin, ki ta nan prijs, unda nan ta localisa, ken ta nan cliente nan, si bo por hasta take a peek na nan cliente nan, si nan ta serve, maar een younger generation, older generation. Y djeinan tambe conoce, por comprende ki media e generation ta usa. Ki mi kiermen cu esey, unda nan ta lesa nan advertising, nan ta hasi advertising, nan no ta hasi advertising, nan ta riba social media, nan ta usa corant, nan ta usa radio, nan ta usa podcast. Comprende con abo por trece bo servicio of producto dilanti di bo cliente nan. Ok, anto ora atrobe con nos por haci, dus desk research gewoon via computer, bo ta sinta den tras di computer, anto bo ta cuminsa bijvoorbeeld Google, sa si ban pone bo ta den area turistico, por ta TripAdvisor, cos asina, Melanie, ki? Si, I mean, anos, pa mi na ATA, ora nos ta bin cu idea nobo, usually nos ta bay wak ki otro destino nan ta hasi. Nos cuminsa simplemente pa research, ok, nos kier bin cu un idea X, bijvoorbeeld. Un shopping mix nobo. Nos ta bay busca tur otro caminda cu tin un algo cu ta similar na shopping mix. E no ta bay ta nos idea, bo mester wanta, manera Randi cabeza, bo mester wanta e parti di creatividad, bo mester por want'e, bo ta un entrepreneur, bo ta bay move mas lihe cu cualkier otro organisacion. Pero bo tin cu cuminsa wak e ora online ki otro destino of ki, ban bisa, den nos caso, ki otro destino nan ta ofrece, kico ta duna nan, ban bisa, e experience cu nos lo desea pa trece na Aruba y einan bo ta lag'e liber, zeg maar. Okay. Lehin, bo ta haci basta desk research, segun? Si, desk research, ja, tu, ja, ban bisa tambe, locual ta parti encuesta, tur esey tambe. Pero mi ta kere pa e empresario, ta importante pa ta hopi innovativo y creativo. E ora di haci nan research. Mi ta corda un biaha tin un cliente cu ta bisa: "No, ami no sa con pa haci research," right? Y nan tawata den un grupo di empresario nan, cu mi tawata un klas, anto mi ta corda un nan a cuminsa puntra: "Ken di boso nan kier of mester di un hende pa exporta su producto?" E tawata un persona cu tawata letterlijk yuda pa exporta. Anto bo ta wak un par di man a subi. Anto m'a bira wak: bo a caba di hasi research. Bo ta e ta simplemente puntra pregunta. Y making sure cu bo por puntra nan e persona nan corecto, na e camino nan corecto, observacion tambe, y mi ta kere hopi primordial ta pa nan sa kico ta e meta cu nan kier saca of kico ta e conclusion. Y di einan e nan por ta creativo, pasobra no ta necesariamente tin biaha tin ban bisa investigacion cu por ta hopi placa, pero ora bo cuminsa como start-up, even si bo sinta, bijvoorbeeld, bo ta bay un café y bo sinta na un otro café, djis pa bo sinta observa con e operacion nan ta bay, cuanto cliente ta drenta, ki tipo di cliente, ya caba eigenlijk bo ta bezig ta hasi research sin cuminsa. Dus esey tambe ta kere ta hopi importante pa e empresario sa cu e ta sona algo complica, pero ta mas bien pa bo sa defini kico bo kier saca afo, pa bo sa, "Okay, this is what I'm gonna do," pero no mester necesariamente requeri hopi placa. Ami ta bisa semper mi a haya hopi tempo cu mi tabatin mi agencia, hopi hende nan cu ta acerca mi pa algo asina. Y semper mi ta bisa nan: "Wak, si mi bay haci pa bo, ta hopi placa." Dus e ta tuma hopi tempo. Abo conoce bo negoshi miho cu mi. Y mi ta semper suggest pa nan haci un SWOT analysis. So esey ta un strength, weaknesses, opportunities, threats. Dus djis cuminsa cu nan, wak kico ta bo strengths nan, kico ta bo weaknesses nan, kico ta oportunidad nan den mercado y kico ta e threats nan cu por tin on the market this currently. Na Hulanda tambe mi a traha 6 luna na un research company, unda cu tambe nos tabata hasi market research, pero di un otro forma. Dus ja, Hulanda ta hopi grandi, pero m'a haya hopi great experiencia y cu mi tin 9 aña pasa. Pasobra dor cu nan e mercado asina grandi, nan por bay mas deep into it. Dus ban bisa cu nan ta hasi franchise nan di diferente rituals tur esey nan, anto nan ta bay echt bay bisa, ok, Rituals kier habri un location nobo, nan kier habri un store nobo, anto nan ta bay echt bestudeer e bario. Maar ok, den bario aki tin families, tin mucha, ta biba den, tin tambe tin road construction this year. Bo sa, na na Aruba, semper mi ta bisa, conchale, na Aruba no tin esey, dus ta jammer, paso bo ta wak e lugar ta lanta y si nan ta cuminsa traha riba e caminda, ate el a stroba trafico pa e lugar. Bo sa, dus nos no por bay asina deep, mane cu mane tempo cu mi a traha na Hulanda, como asina e compania cu si bo por a hasi. Pero nos por hasi si toch un overall good basic cu ta di strength, weaknesses, opportunities, threats. Mi kier si bo cover esey, bo ta cover tambe included tambe bo competitors tur esey. E unico cu mi lo suggest additional ta hasi un differentiation. Dus echt pensa bo mes con ami por ta diferente. Dus keda focus riba esey. Pasobra con cu bin bo tin cu bring algo different. Mas cu si bo added value ta gewoon bo service. Bo sa con bo ta maneha bo service. Bo sa bo menu of bo product, whatever cu ta, pero purba differentiate den bo market. Si bo bay bisa, ah, e manera ta hasi esey, e ta bay bon, nan e bay hasi same thing. Mescos. Mescos, pero bo no sa echt waar tur e secreto nan por ta cu e compania cu ta hasi pa por execute den forma aki. Dus no purba copy bo competitors nan. Semper purba bisa con ami por ta diferente cu ne. What they're doing is great, pero con ami por ta different. Dus ami ta purba focus semper riba parti ey. Ok. Bon, un cos cu ami ta hasi, tin biaha ora mi ta besta analisa algo asina, ne? Ami si ta hasi ongeveer loke nan ta hasi na Hulanda. Dus ban pone si un Ami tambe. Dus si un si. Si come abo mester echt asina. Pero na Aruba no tin, no, mi kiermen na Hulanda, bo ta gewoon haya un company cu tin tur e data. Ah, ja, si. Na e camina aki nan tambe traha riba dje, anto e duracion di e trabou cu tambe ta 6 luna, dus e ora e nos ta bisa cu e cliente, no, sorry, mi hobo no tuma e location aki, ta un good location cu tin hende nan cu high income in the neighborhood, pero nan tambe traha riba e camina aki pa 6 luna, cual cu tambe stroba trafico pa bo compania. Na Aruba no tin esey. No. Pero mi ta kere e por ta asina cu ban pone si mi ta un starting business of algo asina, mi por ban pone si mi compania tambe ta based on a specific location. Mi por check si por ta rond, bo sa? Cuanto hende ta biba den e bario of den area of si tin algo casi similar cu ta, bo sa, brinda mesun producto of servicio cu mi within a certain, bo sa, ja, area, zeg maar. Anto ora bo por mane sigui vandaar tambe, no? Anto ora bo bay wak, ok, so bo sa mas bon cu si bo ta na bijvoorbeeld Paradera, bo no por bay pidi mesun prijs cu si bo ta na Palm Beach. Kiermen, e market research, of e parti ey di market research, si mi ta hopi interesante, pasobra mi ta sinti cu por ta no ta suficiente di nos hendenan ta echt hasi once cu nan cuminsa market research, pero por ta ta algo cu nan por gewoon cuminsa pensa about si. Dus echt tuma Aruba mane, no mane Aruba chikito, pero gewoon Aruba anto part verdelen. Anto ora gewoon cuminsa wak, ok, si mi ta bay aki, kiko te options nan. Pasobra nos sa cu bijvoorbeeld in market research nos tin e famoso P di, sa, plaats, location. Pero nos ta wak cu tin compania nan cu no necesariamente tin un bon location, of vooral restaurant nan que zijn, pero toch ta logra bende of logra yena nan mesa nan, primordialmente door di tin un added value, so nan tin algo different. Maar nee, locual bo ta bisa na compania si bo ta na Paradera, pero no ta bay cobra locual bo ta na Noord. Wel, ami cu mi compania m'a hasi andersom. Dus mane cu mi ta located na Palm Beach. Pero asina mes m'a bisa, why can there be an affordable company at Palm Beach? So ami tin cerbesa mes barata cu bo ta haya den punta di Aruba. Dus letterlijk mi a bisa cu why not tin un spot na Palm Beach cu to attract locals. Dus esey ta un cu m'a hasi pa e locals stan pensando cu the profit is not gonna be a lot, pero hen ta bay haya great cu toch na por sinta un camino na Palm Beach, cinco na hora cobra 100 florin, 200 florin cada dia na sinti na. Dus ami juist a tata sai sei e m'a hasi Dat andersom. switch. Si. Ok. Anto, Melanie, con esaki ta ora cu ATA, so, claro, ATA bijvoorbeeld su competition ta destino nan, of destination nan rondom Caribe of rondom Mundo. Kiermen, si, mundo actually. Dus con ATA ta hasi su research e ora pa loke ta esey. Pasobra mi ta supone cu bo ta hasi mas cu just desk research. Oh, si, nos ta hasi diferente cos. Dus nos ta cuminsa cu desk research pa nos sa, ja, unda nos kier bay. Con ATA ta traha? Nos ta traha on a 4-year basis, nos ta traha un business plan. Nos ta, y nos ta defini nos prioridad pa, zeg maar, 4 aña cu ta bini. Pa aña nos tin un corporate planning cu nos ta haci, esey ta echt nos marketing initiatives den e mercado. Anto, kico nos ta haci? A base di nos prioridad, nos ta bisa, ok, kico ta e data cu nos mester pa nos track. Nos ta traha cu segmento dan di diferente mercado, dus nos ta bay den mercado, nos ta conoce in depth kico hende nan ta lesa, kico ki social media nan ta usa, kico ta nan hobby, kico ta nan lifestyle, den ki family cycle nan ta. Anto, djey nos ta pone nan den segmento, segmento ta cluster, eigenlijk ta locual cu bo a caba explica. Dus cu pa mi bo ta wak Aruba, ok, e distrito di Santa Cruz, kico ta e, ken ta e persona cu ta biba eynan, kico ta nan edad, enzovoorts. Dus nos ta haci esey pa diferente mercado, nos ta traha cu segmentation, aparte di esey nos ta traha cu hopi data, nos tin individual data cu nos ta aggregate, of course. Nos ta traha cu diferente data sources pa nos por sa, entre otro, kico ta e spending di bishitante, kico ta satisfaction. Nos ta haci brand analysis tambe. Pa nos wak nos por diferencia nos brand Aruba, kico ta haci nos diferente. Y ja, asina ey nos tin diferente research. Anto, con nos por pa empresario, no, of small business, con nos por, ban pone, ok, nos haci nos desk research, nos haya cierto data, of con nos ta bay translate esey ora den business plan, pasobra esey eigenlijk nos kier, right? Nos kier pa nos tin un market research, of nos haci market research, pero con nos ta translate loke nos a haya sa, den ora eventually zwart op wit, mi bisa. Si. Mi ta kere e ta cuminsa for inicio caba, kiermen si e empresario di adelanta pone un set di pregunta nan, cu ta relaciona cu su negoshi, pa ora e informacion ya e sa caba kico el a contesta, anto ya caba e ta basicamente het is almost manera un pregunta cu un answer, dus Q&A, cu basicamente ta traduci den un reportahe. Si e no tin esey di adelanta, kico ta pasa ta hende informacion bruha. Por ta informacion cu no ta valido pa su negoshi, anto e ora mane get panic, pasobra ta holo, tur informacion aki, anto mi no sa kico pa haci cu ne. Dus mi ta kere si adelanta e empresario sa su pregunta nan, sa kico e haya, e traduccion, ta bay ta mas facil. Anto, e nan ta na unda mi ta kere hopi ta pega, cu nan ta djis busca informacion pa busca, anto e ora ey nan no sa con pa traduci. Ok. Nos por bay un tiki mas den detaye, dus ban pone si ja, bijvoorbeeld un hende kier lanta un compania, un servicio di zo, Menciona un. Bon, si, semper ta pensando toevallig. Ban pone un car wash. Algo cu tin base na Aruba. Pero ban pone e bin cu idea nobo. Bo nos tin bijvoorbeeld car wash cu ta bay busca bo auto. Nos tin car wash on the spot. Y nos tin car wash cu abo mes tin cu. Pero ban pone el a bin cu un machine, mi no sabi, multi-universe of algo asina, no? Anto ora con e persona aki cu djis sa laba auto, con e ta bay cuminsa haci su desk research. Anto ora con por ta e lo por translate esey gewoon manera nos a caba bisa un hende cu ta gewoon traha, right? So, yeah. Si, dus ban bisa mi tuma ehempel di car wash. Si, dus mi tuma e mesun proceso of stap na menciona awor, no? Dan bisa di adelanta e ta bisa, ok, ami kier haya sa cuanto compania tin un machine di car wash, right? Yes. So e ta bay haci su desk research, e subi riba Google pa cuminsa, ban Yellow Pages bijvoorbeeld, di ban cuminsa e lista di e car wash nan. Despues di esey, mi ta bay por ta riba na website, of si nan tin un website of no. Por ta nan no tin informacion, mi por ta mi tin cu bay te na e lugar pa mi wak si nan tin un machine. Once mi tin esey, e ta cuminsa pa mi sa hak af. Por ehempel, ok, e car wash A no tin machine, car wash B si tin machine. Na final di dia, ora el a caba di haya tur informacion, door cu e tabata sa kico e tabata kier di adelanta, na final e ta ripara, ok, di tur, ban bisa 20 car wash cu tin riba Yellow Pages, dos tin machine. Anto e ora caba e tin e ta contestando su mesun pregunta, paso e ora e por bisa, ok, actually tin asina hopi, pero ta un par so tin, dus eynan mi tin un opportunity. Anto e next level ta bay di puntra verder. Dus mi ta kere asina nan ta traduci pa bisa poco poco, stapgewijs, pa por yega na kico ta importante pa nan eigenlijk. Por ta next step lo ta, ok, location. Un e dos nan cu ta cu tin e machine unda nan ta located. Dus ere mami ne cu un tiki un location un tiki mas verderop pa mi ta un value den mi neighborhood. Bo sa? Dus Exacto. Yes. No, just Chiming in di riba location, por ta e persona ku bai para su auto, anto kuantu hende ta yega, of kuantu hende auto ta pasa gewoon riba un dia dilanti di e location kaminda ku su competitor ta. Korekto, wak e traffic, si tin hopi auto ta pasa einan, si tin. Bo sa, tin kaminda tin hopi auto pasa, pero bo ta ripará ku nan no ta bon spots pa negoshi pasa dor ku tin hopi auto. Un hende ta bisa, "Ai no, mi bai para einan, mi no por sali bèk." E ta, e ta, e, e tráfiko ta pega, anto tin hopi hende tin miedu di sali unda tin hopi auto. Dus esei tambe bo tin ku wak. Dus no ta pasobra tin hopi auto ta pasa ke men bo ta bisa, "Ai, mi ta kohe e skina kayente einan." Pasobra por ta nèt einan hopi hende ta bisa, "Mane, ami ku tin yu ta bisa, ai no, ami no ta para einan no. Dus si es mi tin ku bai sali, mi no ta bai sali." Osea, dus bo tin ku wak tambe ku si e ta por ta un calm street ku bo ta bisa, "Oké, bo por para, bo ta sali bèk trankilo." Bo sa, dus tur esei ora bo ta kuminsá wak e location mes si e ta ègt lokual ku bo ta buskando p'e. Mi pa sigui riba bo voorbeeld. Un otro kos ku e persona aki por hasi por bai ora e bishitá e car wash, kiko e hendenan ki ta hasi èkstra? Nan ta hasi den un timing hopi kòrtiku, nan ta duna kòfi, nan ta duna te, nan ta kiko ta e added value ku e business ki ta hasi? Pa asina nan e ta aware pa ora e bai pensa riba su idea i werk uit, e por bisa, "Oké, mi ta bai hou rekening ku mi ta bai duna kòpi te, bijvoorbeeld, of kòfi." Maar bijvoorbeeld tambe ta bon i nan no solamente wak kiko nan ta hasi, pero wak kiko nan no ta hasi. Dus einan ta unda bo ta bai, dus ami lo bisa hasi meskos bo ta un client, dus manda un message, anto wak e response. Bo sa kon nan a respondé bo, ta un automatic message, nan a kontestá bo, nan, bo sa Kon kon e servisio a kuminsá fe stap ein? Bo sa hiba bo outo, wak kon e ta, wak kon el a keda paden, kon nan a tratá bo, si bo por swipe, bo por paga cash, bo sa. Des einan ta unda bo por tambe saka for, uh, ami lo hasi esaki different pasobra komo client mi no a gusta ku no tin esei. Bijvoorbeeld, ora ku mi a kuminsá, mi tin 6 luna ku mi ta GM na Aqua Grill, en mi a kuminsá no yu hende no tabata sa ken ta bai ta e GM nobo. Dus mi a replace un GM ku tabatin 15 añanan anterior i mi a bisa e owner ku mi ke bai kome einan un dia sin ku yu hende no sa ku mi ta GM. Mi ke bai kome as a guest pa mi wak kon e experience ta. Dus mi a letterlijk bai komo undercover boss. Mystery shopper. Sí, aha. Anto mi a sinta einan i mi a hasi full normal. Anto pero mi tabata observing the whole service. Bo sa kon hende ta hasié, kon nan ta atendé mi. Anto despues achteraf e tabata hopi pret promé dia di mi trabou, pasobra tur hende ta manda, Oeps. "Oh, Oeps. Oeps. Oh, ami a deal ku bo mesa." Dus nan tabata un tiki intimidated di momento, sabiendo ku mi a observá nan promé ku nan tabata sa ken mi tabata ta. Pero esei a duna mi hopi valuable insights, pasobra mi tabata manda, "Ok, esaki mi mester wòrdu improved, ok, esaki no tabata muchu bon, esaki no tabata muchu duidelijk." Pasobra anto einan mi por a bai bisa, "Wak, ami tabata un guest kinan." So, di mes dilanti bo as an owner, nan ta of as a owner of the GM, whatever, nan ta bay act different. Dus bo hende nan ku ta traha, pero si bo ta bai as a client, nan ta bai ta the real self. Bo sa, despues ei ami ta gusta e parti di e research unda bo ta bai as a client. Anto mi ta kere ku un hende ku ta bai habri un negoshi por hasi esei den diferente kaminda. Si tin negoshinan manera ku e tin. Juist. Mi ta kere, bera, por ta esei ta un punto hopi válido. E importansia pa hasi un mystery shopping of bai sierto lugánan ta gewoon sinta, ta gewoon do alsof bo ta, bon, bo lo ta un cliente momento ei. Anto gewoon wak, pasobra esaki ta promé bia mi ta tende si of ya, bo sa, di den serkania ku no bai wak kiko nan ta hasi, pero bai wak kiko nan no ta hasi. Right? Anto e ora bo ta wak, oké, kon e ta relevante e ora na mi negoshi bèk? Dus mi no sa si bo ta agree, pero por ta e por ta algo ku bo ta bisa, oké, nos ta bai kuminsá andersom. Dus nos ta bai koi por ta traditional loke bo ta pensa komo market research, anto bòltia un rato. Anto gewoon wak e ora kiko nan no ta hasiendo, kon nan no ta hasiendo tal kos. Anto e ora bai di, ban pone di bo eindresultaat, anto e ora work your way back. Ja, ami ta gusta kuminsá ku un problem anto bai na e solution. Pasobra eigenlijk komo un kompania, bo semper mester un solution pa bo customers. Bo sa whatever ki ta. Si ta un restaurant mes, bo ta un solution pasobra bo ta feeding them. Bo sa? Dus bo ta semper mester ta, si bo ta un fine dining, mane bo ta un solution pasobra nan kier use bo when they're celebrating something. Bo sa? Dus semper mi ta purba pensa, what's the problem? Anto kon mi por ta e solution. Dus e ora pasei ami ta kuminsá. Andersom, sí. Ah, mi ta totally agree. Mi ta entrepreneurship basically. Ta krea of ofresé solushon na merkado ke men. Sí. Okay. Anto, Kiko, pa nos bai na un otro banda rato. Kiko ta common bottlenecks ku boso ta haña den boso sektor pa loke ta e market mes òf por ta potential market research pa un hende ku lo kier drenta e sektor? Well, mi ta kere e e dus pa e respondentenan depende kuantu respondente ta esunnan ku ta kontestá bo preguntanan pa nan por actually kontestá nan. Hendenan no tin tempu. Dus e ora ta bira hopi importante pa bo trese preguntanan hopi fásil ku ta fásil pa respondé i kisas asta di pensa di tin un incentive. Por ehèmpel, just pa bo por haña nan response. Dus es e e parti di response ta hopi, ya, e ta e ta un challenge. Okay. Anto wak eigenlijk ve e misa e banda di e empresario mes, ke nos clientenan por ehèmpel, ku hopi biaha ta, ya, lamentablemente na Aruba data no ta fásil pa bo haña. Dus si bo ta buskando vooral den parti desk research, oeps, of buscando pa misa data cuantitativo, no ta tur ora ta fácil, dus of nan ta outdated, dus manera locual ta informacion di cuanto hende ta biba na un cierto districto, edad, no tur ora ta up to date. Anto esey ta mi ta kere ta hacié mas dificil pa un empresario. Dus esey ta algo cu ya nos tin cu biba cune, esey ta eigenlijk nos ta bisa un threat of algo, un barrier cu nos tin na Aruba. Anto dor di esei eigenlijk mester bira hopi mas creativo. Dus e challenge ta sinta einan pa bira creativo, pa kon bo ta bai buska bo informacion, pasobra bo tin mester di dje, pasobra no tin otherwise otro option, unless bo tin ku bai paga pa misa un compania pa bai hasi encuesta por ehempel pa bo, i pa sa kon pa hinka un ban bisa un design di otro ku bo ta bai haña the best out of it. Dus mi ta kere pa un empresario, vooral un startup of un empresario chikito, E ta importante pa challenge op bo mes pa ta creativo eigenlijk pa busca informacion. Okay. True. Anything to add? Sí, ja, semper mi por tin algo pa add. Bo ta puntra the wrong person. No, pero mi ta haya ku e manera pa bisa dor ku no tin hopi quantitative data e ta e ta moeilijk. Pero tambe ta kere hopi hende no sa unda pa haya data. Dus esei tambe ta algo ku manera no tin manera ègt, mi no sa si credits ta, pero tambe ta wrong, por ta riba e website ta para data, website, link, contact person. Maybe, pero mi mi nunka no a bai asina leu riba boso website. Pero mi ke men, okay, correct me if I'm wrong, boso tin esei riba boso website? No. No, dus nos, dus nos no tin bijvoorbeeld un camino unda bo ta haña tur e linksnan pa haña tur kos, pero nos si ta purba di informa nos clientenan mas posibel unda pa pa bai pa haña the right information. Pasobra mayoria di bia semper ora cliente yega serka nos ta either via telefonisch of nan ta walk in of via un mail of un message. Ken semper nos tin e initial contact ei. Ja, mi ta, se mi ke mi manera por ta si nos si nos tin un caminda unda hendenan por tin tur kos skibí. Den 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 preto ku blanko, anto e ora ei stap een, stap twee, mi ta kere ku e ta kuminsá bira mas fásil pasobra ban bisa, mi ta mi ta hasi mi lashes e ka un muhé, un lash artist ku ta hasi hopi nice. Pero el a bisa mi, ah no, mi mi no sa kon pa kuminsá e ful e parti di un kompania. Anto e ora ei ami mester bisa, wou, bo no bo mester djis bai KVK kuminsá skrijf in. Ya einan el a spanta. Oh, pero esei ta hopi karo toch? Mi mester tin kiko, mi mester esei. No, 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 e ta un bedrag pa aña i bo sa. Dus manera kon asina des little things mi ta mi ta ripará ku nan no sa. Anto por ta pa bo e ta super normal, pero pa un hende ku no ta no sa di business ta bira di biaha manera. Dus ami mester a papia manera ful mi ful mi afsprak kuné pa letterlijk motivate pa tuma e stapnan pa Hasi su compania echt. Bo sa tur cos official. Unda ke por tin un ATM swipe, unda ke no mester acepta cash so, unda ke ta. Bo sa con asina. Dus mi ta kere hopi hende no no tin echt e knowledge di esey. Wel, p'esey nos di Crece disidi di hasi podcast aki. Mi ke bisa, mi ke bisa algo. Pasobra di e, bo a misa e data di vishitantenan, Aruba Tourism Authority ta share hopi data. Boso por semper libremente Contact mi pa data, pa research ku nos sigui hasi, nos ta hasi diferente. Dus esaki ta un open invitation pa e pa e empresarionan di credits ku mester di info. Okay. Uno nos por haya un email of ta un riba un website of Parti business card no djis. Dal bai. Okay. No, si, pero p'esei nos a hasi ku esakinan pasobra nos nos ta ripará bèrdat ku hopi hende ta bin ku e mesun Ja, nan ta bin ke mesun kosnan semper, no? Dus semper no tin informashon, nan no sa unda pa hañ'é, e ta moeilijk pa haña, etcetera, etcetera. Anto e ora nos a bisa, oké, why not hasi un segmento unda nos por give information. Dus nos promé episode ta ku KVK, unda nan a splika ampliamente kiko pa hasi, kon pa hasié, diferente rechtspersonen, etcetera, etcetera. Despues nos ta tin economische zaken, nos ta tin belastingkantoor. Dus. Nos ta haciendo esaki juist pa e motibo ey. Y tin biaha hende no gusta lesa, so maybe nan por scuchele, bo sa, bo ta on your way somewhere, anto bo ta gewoon pone un rato, bo ta pone podcast, just like any other, anto bo ta gewoon tende. Anto e por yuda bo, no? E por duna bo very meaningful y insightful information cu por ta bo no ta ta sa. Dus, p'esey nos a dicidi di haci esaki. Anto pero yora esey ta pa gewoon add na bo, na loke bo a bisa awor ey. Si. Y bo a bisa algo tambe hopi importante, dus Lehing a menciona awor, ta quantitative information. Awo, nos por please un rato bai back na basics. Anto, pasobra nos sa, oké, tin quantitative, dus kwantitatief y kwalitatief. Dus, atrobe mi ta lag'é open na esun ku ke hasié. Mi sa tur hende ta bira wak Lehing, pero anyway. Por splika un rato e verschil pa hendenan ku no sa. How kind. Sí. Dus ja, tin dos tipo di, ja, manera bo menciona, e parti cuantitativo y cualitativo. Cuantitativo, e palabra mester ta eigenlijk bis'é, e ta algo cu bo por conta. Ja. Men, por ehempel, si mi haci un encuesta, mi a puntra un pregunta, por ehempel, bo gusta e awa aki, si of no? Anto si dies persona contesta, mi por bisa dies persona contesta. E parti cualitativo hopi bia bo no por cuantificera, bo no por conta asina bon of asina facil. Por ehempel, si mi bay sinta na un café, i mi wak i observá kon e servisio tabata ta. Bo por purba di kuantifiseer den sentido di bo sa bo ta rate as much as possible, pero e ta keda algo kualitativo ku ta asta supetivo, bo por bisa. Entonces esei ta e diferensia entre e e ban bisa un research ku ta kuantitativo i un kualitativo. I hopi biaha e kualitativo ta tin bia mas barata, esei tambe pasobra bo ta bo no tin ku bai por ta puntra tur hende òf un grupo di hende. Dus eseinan ta eigenlijk e diferensia pa eskohe un òf e otro entre otro. I kualitativo bo ta haña sa mas informashon si. Dus bo por puntra preguntanan mas habrí, bo por hasi un entrevista por ehèmpel ku un persona, bo bisa één op één, ya kaba esei ta kualitativo. Melanie? Sí, mi no tin nada di agregá. Lehin a splika e hopi bon. Nos, nos, manera el a bisa, bo por hasi focus groups. Focus groups ta lokual e kualitatief ta i bo ta bai ora mas in depth pa bo komprendé i bo ta valid'é ku Ya kantidat. Mi sa wak hende na Aruba si ta hasi den biaha e data research vooral pa Universidad di Aruba ora nan ta bai na skol bo ta haya hopi dje please bo sa fill in my link en zo anto e ta e ta e ta nice mi semper ta tuma parti pasobra mi ta manera ok mi kier yuda tambe ku un tiki data bo sa pero mi ta kere ku si Mi no sa tin un instancia cu ta haci esey eigenlijk djis pa observa e mercado. Lo ta bon pasobra e ora ey bo ta haya un, sorry. No, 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 ta bai. No, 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 no. Mi ta, mi, mi, No, dus e ora ey bo ta echt haya por ta mas di e researchnan ki unda cu despues bo tin mas data. Bo sa manera mi a bisa unda mi a traha na e compania Di Hulanda esey tabata nan cos, nan cos tabata collecting data, dus nan tabata ta tin hopi data mes, dus nan tabata nan data. Dus no di yun otro hende, pero loke a nan ta haci riba den day to day pa collecting data, dus esey ta haci, pasey nan tabata asina valuable, pasey nan tabata tin nan clients cu tabata bay seca nan. So tabata nan data cu nan tabata collecting, nan tabata coge di yun otro caminda, tabata nan research cu tabata tin un person nan cu ta haci on the daily. Anto ami mester a voer in tur e data ey tur dia riba computer so. Dus bo sa tur cos. Dus mi ke men esey tabata nan nan value as nan nan tabata un service company. Ku nan por a provide, ey, nos tin tur e data. Dus si bo ke sa algo, this is our data, nobody has this, bo sa? Dus nos por na bo mas value na kiko pa hasi kon pa kisa. Anto pasei nan tabatin big clientsnan tambe. Dus mi ta kere ku companiesnan ku focus riba collecting that data tambe tin un value na e merkado ku por ta hopi hende no tin na Aruba tampoko. Sigur ku si. Ja, oké. No, nice. Ja, esei ta hopi importante sowieso pa cualkier startup of existing business. Pasobra Existing nos a tambe. papia di bosa hopi Sí. startups gone, pero existing businesses tambe mester data. Oh, yes. Right? Anto bra, ja, nos a wak bijvoorbeeld den pandemic, ku hopi kompania no por a, bosa, no por a keep it up. Por ta esei tambe ta falta di data, por ta nan no a sigui hasi desk research once ku nan ta ta operating kaba of algo asina. I esei ta asina simpel. Pasobra bo tin bo bo tin bo location, bo sa bo prijs, bo sa bo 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 business, bo sa kiko ki ora bo clientenan ta yega, ki ora zeg maar nan ta bin cumpra mas, ki ora ora bo post algo diripiente bo tin dies hende bo dilanti, bo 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 conoce bo clientenan, esei ta hopi importante. Por tambe por añadi mi ta kere e parti di arkitektura di data ta lo por haci bo bida mas facil, even si bo ta un negoshi chikito no, si bo ta pensa di adelanta. Kiko bo kier sa di bo cliente, bo por hinke as such den bo sistema ku bo sa, pasobra hopi bia nos ta busca informacion ora ya after the fact. Fact. Anto nos ta bisa, "Ah, ma tur e clientenan ku pasa mi dilanti i mi nunca puntra nan nada." Dus si, por ehempel, di adelanta bo ta bisa, "Mi ta bay cuminsa track con satisfaccion di e cliente ta," ya caba bo por ehempel, cada biaha cu nan bin, bo ta bisa nan, "Hey, mi ta duna bo un stamp si bo yena e pregunta aki." Anto di adelanta bo cuminsa haya informacion cu ta di bo specificamente. Dus mi ta kere si un existing business of even a startup cuminsa pensa, ok, mescos cu bo tin bo marketing, cu bo ta cuminsa haci bo marketing plan, what is your data plan? Like, bo sa, kiko, con bo ta bay hinca bo business den otro cu bo ta bay cuminsa haya informacion? Even si ta loyalty cards, etc. Dus mi ta kere esey tambe ta yuda pa ta eficiente cu informacion. Mi tambe hot esey for dje, Y nos data no ni plan. Papia di social media ainda. Con esey por yuda bo. No, E bro. sentiment, yeah. Yes, that's right. Social media, woef. Y nan si tin hopi informacion. Nos tin tempo, né? Mi mama. No, pero bos sowieso, ak. Sowieso social media ta un big factor awendia. Pero cada bes atrobe nos ta wak, bo sabe, mesun konan. Con fácil of no fácil, of, bo sa, atrobe maybe tin bottlenecks, maybe not. E ta pa un existing business y ora usa social media na nan advantage. Pasobra, claro, nos ta wak e typical marketing, bo sa, un post, un story of whatever. Pero kiko mas tin ku nan por hasi ora, even existing or new business, pa usa e plataforma nan ki na nan maximum potential pa nan in ieder geval? Well, este, nan tin cuminsa back na nan cliente nan. Dus si bo conoce bo cliente nan, bo por bisa, "Ok, mi ta bay, mi no ta bay trata mi cliente nan cu nan tur ta generic. Mi ta bay sa cu tin cluster di cliente nan cu nan ta diferente, nan kier un diferente contenido." E contenido mester ta simpel. Bo por hasta bay back na storytelling di bo compania. Pensa van tevoren, manera hinga bisa data plan, tin un plan pa bo storytelling. Kiko bo ta bay bisa, paso op een gegeven moment, bo no por saca portret di, I mean, how many pictures can you have of food? Pero bo kier pa nan sa, "Hey, nan ta bin kinan, anto nan ta experience," whatever cu bo ta define como added value, bo kier pusha esaki tambe dilanti, porque asina e tin un storia, dus un contenido cu ta, ja, igual eigenlijk. No igual, pero e tin cierto traits nan cu ta comun, cu ta common, ja. Ah, maar nee, ami ta bisa un compania nunca no tin un, si nos ta papia di persona, y nunca no tin un persona as a target group. Dus ku bo ta bisa, ok, e ta un one size fits all kind of marketing. Bo sa, dus mi no ta bay pone un contenido y expect pa 100% di mi followers react to it. Dus ami semper ta bisa manera ku nos papia segment, bo tin ku segment bo customers nan tambe, unda ku bo ta bisa, ok, mi tin customers nan ku ta families, nan tin you, anto mi tin otro nan ku ta mas younger, nan ta gusta. Dus era e ora ku bo post, bo mester hasi di un basic, who am I talking to right now? Bo sa, dus hij hopi biaha na Aruba, nan ta hasi un post ku pa tur hende. Dus mi ta kere ku bo tin ku bisa ku right now mi ta talking to this target group. So mi ta purbando di atrae e muchanan di 20 pa 28 aña, pa bin tal tal ora pa un evento. Anto e bo post mester speak to them. Anto si bo ta bisa, "Ok, no, mi ke papia ku parents." Bo tin ku sa ora nan schedule. Mi no ta bay post just hoje anochi pa mi reach parents. Bo sa ku mi ke mi ta bisa, no, mi ta bay post ongeveer 9 or mainta, of mi ta pensa mi ta bay post 6 or di atardi. Di con? Paso bo tin ku pensa un parent a get up, hiba su yiu na school, anto despues yega trabou, anto por ta e tin un rato pa mi ku e get deep into it, ku ta scroll through the social media. Dus bo tin ku pensa ki momento e parents aki ta mas more likely to be online. Dus ora e again bo tin ku segment ken bo ta bezig ta target na momento ey. Dus bo no por ta just pone un post y expect ku tur hende ta bay react to it. Anto loke ami gusta hasi tambe ta traha mas riba e emotional connection ku e target group. Dus hopi mi no ta just gusta ta un company sin algo emocional, pasobra mi ta pensa tur hende por ta esey. That everyone can be that. Pero con mi ta laga nan connect ku e core di e company. Anto esey tambe ta requerir ku bo ta hopi vulnerable ku bo target group, ku bo audience. Dus ora e bo ta bay share mas intimate information di bo compania. Pero e ta proven ku nan ta hende nan ta support more people that they know more about ku businesses ku ta just un brand name. So bo ta authentic. Si. Dus ami ta purba work hopi riba e emotional aspect di e company. Dus get un tiki deep. Bo sa manera bo bisa un story, a story por ta where you started, why you're doing this. Bo sa the struggles you've been through, the struggles you're going through right now. Tin biaha bera un hende, ay no, mi no ke share it. Pero bo tin ku hasié pasobra kere mi nan ta appreciate knowing this company is being real to us. Bo sa? I ami ta purba semper tin esei ku e audience. Por ta esei tambe ta un parti di Trobe henter mainta si mi atende palabra relevancia. Dus, si, dus por ta e ta echt relevante na e tipo di informacion ku bo ta buska, pakiko bo ta buska informacion i anto kon e ora esei ta bai translate na bo core business, right? Operation, si ta servicio of si ta un producto. Dus mi ta kere por ta esei lo tambe ta un informacion hopi interesante pa hendenan eifonan ku ora bo bai pensa di bai purba hasi market research, ok, kòrda precies por promé pakiko bo ta hasiendo loke bo ta hasiendo, kiko bo kier ofresé, òf servisio òf produkto, anto e ora wak kon bo research ta bai add na bo uniqueness òf bo core operation. Y make sure bo tin un emotional connection. Y make sure bo tin un emotional connection. Sí. Bo no tin cu bira un robotic company. Bo sa hopi hende ta haya scary cu ora nan go riba social media, ay kico mi post. Bo sa wanneer, no, bo no mester bisa robot. Bo por keda bo mes, bo por keda authentic, bo por show bo personality through bo business. Bo sa? Ja. Ah, ok. Prome cu nos cuminsa wrap up, mi kier djis pasa Un ultimo rond. Mi kier wak di cada un, of sea, tende di cada un di boso un rato. Ban pone gewoon pa, bo sa, existing businesses, new businesses. Gewoon tips, tricks, anto bra un final, bo sa, un mane un, no un mening, pero mas mane un motivation pa, bo sa, hasi loke bo tin ku hasi. Mi kier pa uiteindelijk hendenan no tin miedo di hasi desk research of gewoon, bo sa, research eifonan. Dus mi ta mi kier lag'é habri na boso, boso mag di bin ku tips, tricks, anto e ora gewoon duna un final feedback na na nos orientenan pa loke ta market research. Alright, mi a tuma e rol kaba di kuminsá bai. Mi ta bai keda ku, dus mi ta bai mantené mi tips tòg den lokual ta e tema di market research. Mi ta kere komo empresario bo ta naturalmente kaba bo ta un persona kurioso. Anto mi ta kere bo tin ku tin un mente lokual nos yama un growth mindset ku bo ta bisa bo no tin miedu di hasi eror. Pasobra esei ta e importante pasobra si bo ta bai drenta pa ta un empresario bo tin un fixed mindset ya kaba eigenlijk bo ta bai tin pregunta manera mi no por hasi esaki, mi no por hasi market research, mi no sa, ya kaba bo pone mi no tur ora ta mi no. Si bo kuminsá e nama ku mi no ya bo a pone un bariera ku eigenlijk no ta eksistí, ta bo mes a krea. Dus mi lo bai mi lo bisa ku pa kuminsá komo empresario kuminsá dor di bisa kiko bo por paso bo kuminsá ku kuriosidat. I market research esei ta kiko ta. E ta simplemente kuriosidat in action, asina mi lo bis'el. Dus kuriosidat pa sa mas di bo negoshi, sa di kiko tin efo. Anto once bo por pone esei òf bo a bisa bula e bridge einan òf e miedu einan di ku hey mi no por, e ta bai flow outomaticamente. I di dos tambe mi ta kere no tin miedu pa pidi ayudo, paso e ta overwhelming, e ta hopi informashon. Dus por ta bo por buska un coach, boso tin Qredits coach? Yes, nos tin. Danki. Dus anan mes bo sa, e lo nan lo en bes di ban bisa tuma over, bo por bisa nan lo juist mustra bo kiko bo ta kapas pa hasi. Anto laga bo un Qredits coach of cualkier otro coach eigenlijk pa guia bo pa structura unda bo tin cu bay. Pero na at the end of the day you will know that hey ta bo mes haci el. Dus mi ta kere einan ta e dos tips nan cu mi lo por duna. Nice. Valuable info, ladies and gentlemen. Ami, second? Okay. Second. Ami kier a bisa algo tambe similar den e parti di no, paso ami a pensa e first tip ku mi lo duna ta no tin miedo di kuminsá, pasobra mi ta kere hopi hende ta pensa, ounke tur esaki ta heel leuk en aardig, pero hopi hende ta pensa ku nan tin ku tin tur kos definí na e momento ku nan kuminsá. Anto esei ta un gran faktor pakiko nan no ta pursue it, pasobra nan ta bisa, I don't know everything yet. Dus no laga e miedo ei stop bo di haciele pasobra en just like everything else in life nos nunca ta bay ta 100% prepared y ni si bo ta 100% prepared bo no ta 100% prepared like you always have to have a plan B, C, D si bo kier ta echt prepared prepared pero bueno esey ta Radinka so ta asina obsessed pero no tin miedo di cuminsa locual cu bo kier haci pasobra ami ta pensa. Questions nan ku mas mi a haya di hopi young entrepreneurs ta kon mi a haya e durf pa habri un kompania. I ami ta bisa, ami no a wak another way pasobra e ta mi passion, so why not do what bo sa mi heart ta set. So mi tip lo ta go for it anto you will figure it out along the way. Manera as long as bo tin algun basics covered, bo tin manera ku un ayudo, bo tin ongeveer un guideline, manera that's enough. Bo sa? Esei lo ta mi tip. I tricks, tricks lo ta getting to know your target group very good. So get to know them as much as possible, purba pensa kon nan ta pensa, anto djei nan execute from always from their perspective. Nice. Sí, mi ta kere, mi ta bai just agrega, pasobra mane bo sa bisa no tin miedo, esei ta sigur durf i bo ta bai hasi fout. And it's okay. It's okay pasobra bo ta siña. Esei ta e, mi ta kere e bottleneck mas grandi. Hasta den research ku bo ta bai hasi fout, anto bo ta mane, oh gosh, it didn't work as I thought. Pero at the end, bo ta siña algo, bo por aplik'é i bo por sigui. Tips and tricks, tin varios, tin varios manera. Nunca no pensa cu there is only one way. There is so many ways. Bo por tori papia cu hende, bo por usa social media, bo por haci surveys, bo por haci asina hopi cos sin mester di niun compania pa yuda bo. Y bo por saca e ora e data cu bo mester. Pero sigur cu si, locual Radinka bisa, hopi importante, conoce bo clientenan. Pakico nan lo kier of keda kier keda bin seca bo pa bo servicio y bo producto. Conoce nan bon, pasobra asina abo tambe por grow bo business y bo revenue. True. Nice. Well, danki ladies. E tata No, ja, e tata un pa mi tin ku bisa ta un honor pa tende boso tres papia over dje tópiko. Ami no ta ègt un market person. Ma yegi tin conversations ku Lehin hopi biaha, anto nos bo nos ta papia over di e tema, anto bra e mes a yegi duna mi tricks i tips di kon pa hasi sierto kosnan, anto bra ora esei tambe mi ta purba di breng mee ora un kliente puntra mi algo. Dus awor mi tin tres feminine female brains ku a injekta mi ku informashon, anto bra mi kier bisa boso danki, boso tur ta tin experiencia den boso area, boso ta expertonan den boso area, anto mi ta hoop ku nos por a yuda e orientenan ku un tiki mas informashon. Mi djis kier a bisa meskos ku boso pa no tin miedo. E palabranan por zona, bo sa, hopi grandi, nan por zona un tiki intimidating, pero mi ta sinti ku esei ta e uniko manera unda bo ta bai actually haña sa, un, si bo ta kla pa tuma e reto, right? Anto dos, ora bo tuma e reto, kon pa hasiel na e manera mas posibel. Pasobra souiso bo ta bai drenta ku miedo, pero nos kier pa bo ta comfort, comfortable ku e miedo. Right? Ta tambe ta un bon tip pa kuminsá chikito. Dus bo ta wak hopi businesnan ku a kuminsá as an online business, nan tin biaha tin mas durf despues pa habri un lugá. Pasobra ya nan sa kaba, okay, nos tin customers, they like this kind of product. So nan a observe kaba un tiki pa tin e confidence pa bai den un actual, bo sa, un tienda of algo asina. Dus mi ta kere ku bo no tin ku pensa bo tin ku kuminsá di biaha ku everything ku bo ta pensa un tienda mester tini. Bo por kuminsá tambe small, anto djei nan nan bisa mi ta bai build towards something bigger. I ora bo kuminsá ku bo business ku bo tin nele, keda redefine bo mes. No no stand still, keda redefine, keda wak bo klientenan, kiko nan kier, kon nan kier e. Ya, generations change, no? Esei ke men ku ora bo tambe tin ku adaptá bo produkto òf servisio pa Go with the flow y go with the generations. Well, masha danki. Danki pa boso informacion. Anto bra yora stay tuned pa e next episode otro siman. Anto bra masha danki. Ayo. Ayo. Startup Aruba cu Credits. Tune in awor y haya sa con pa startup bo negoshi via e guia di Credits.